بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Тахана марханна, марха дуьйцуш долу жайни чуьра а цхьа хьадис хьаоьцур ду вай, 178-й хьадис хуьлура, Дела Ӏайшатигара деана, Умму Салимигара, Ӏайшатигара шингера деана ду яра, Дела Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, наггахь Ӏуьйренга волар бах шена тӀедоьжна хи долуш. Шена тӀедоьжна хи долуша, хӀусамнанах кхетта, тӀедоьжна хи долуша, Дела Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀера хи ца доккхуша, Ӏуьйренга волар бах цо. ثم يغتسل, и цул тӀаьхьа ша Ӏуьйренга ваьлча, масалан, самаваьлча, цо шена тӀера хи а доккхий, шен марха дӀакхобар бах. Шена тӀера хи а доккхий, шен марха дӀакхобар бах. И кхузгахьа вайн билгал долу, Дела Элча, игур хьалхара вайн билгал долу мархи баттахьа шен хӀусамнанах кхета мегаш хилар буьйсанна. Буьйсанна а, Ӏуьйра ламаза герга яхча а, шен хӀусамнанах кхета мегаш хилар билгал долу вай, вайн Дала Къуръан чу хьагӀ а дина иза, дуьххьара вай умматехьа вайн ма-хаъари хьарам хилла ду, наб йинчул тӀаьхьа, набар суй хьуна озийначул тӀаьхьа хьайн хӀусамнанах кхета хьарам хилла ду хьалха. Масалан, марха дестина ахьа, марха дестинчул тӀаьхьа я пхьуьйра ламаз далай, я хьо дӀавижалай марзо эца езаш хилла. Цул тӀаьхьа уже мегаш ца хилла. Я хьуна наб кхета, я пхьуьйра ламаз хан тӀекхочу, цул тӀаьхьа а уже хӀусамнанаха кхета мегаш ца хилла, вай дуьххьара ислам дин чохь вай дуьйцур ду иза, иншалла. И тӀаккха вайн кхузахь билгал долу Дела Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, марзо а эцна, шен агӀор ваьллачул тӀаьхьа, Ӏуьйра ламаз хан хиллачул тӀаьхьа самаваьлла иза. И тӀаккха шена тӀе хи доьжна волуш самаволар иза бах Ӏайшато, и цул тӀаьхьа шен марха доха ца дора цо. Цо хӀун дора, лийча а луьйчи, шен марха дӀакхобар бах цо. И вайн билгал долу, и ша, масалан, я гӀенахь гина хуьлийла цунна иза, масалан. Я гӀенахь гойла цунна иза, я шен зудчуьнца марзо а эцна, шен лийча а ца луьйчи, дӀавижина хуьлийла иза, масалан. И шен проспать доккху цо, масалан, Ӏуьйранна азан проспать доккху цо. И азан далай лийча кхин ца ваккха иза, эр ду-кх вай. И азан далай лийча кхин ца винехьа а, азан динчул тӀаьхьа а лийча йиш ю цунна, шен самма ваьллехьа, лийча а луьйчи, шен тӀе хи а доккхий, шен марха дӀакхобу цо. Марха духа ца до цхьаболчарна, ма моттари марха духуш дац цунна, иза а цунна хи тӀедоьжна хиларха марха духуш дац цунна, и марха доладаллай цунна тӀедоьжна хилла и хи. Марха доладеллачул тӀаьхьа вайн ма хаьа иза, цо ши бутт тӀебужу цунна. Амма марха доладаллай, Ӏуьйра ламаз хан тӀекхачале, и марзо эца кхийвина, я, масалан, марзо оьшуш лаьттачохь азан доккху, масалан. Марзо оьшуш лаьттачохь азан доккху, масалан. И марзо оьшуш лаьттачохь азан дахьа, и шен хӀусамнанах юха волу иза, и цул тӀаьхьа шен ваха а води, шен тӀе хи а доккхий, шен марха дӀакхобу цо. Цхьа а галдаьлла хӀума дац цигахьа, иза а Дела Элчанна суннатехьа вайн оккхуза вай ма-гарри хьадеана ду иза. И тӀаккха вайн билгал долу, и хи тӀедоьжна хиларха марха духуш доций. Иза дийнахь хьуна марха долуш а тӀе ца доьжчхьана хьуна и хи. Цул тӀаьхьа тӀаккха бен башхалла а яц шуна, иза суннат марха хуьлийла иза, я фарз марха хуьлийла иза. Башхалла а яц, суннат марха хуьлийла иза, я фарз марха хуьлийла иза. ТӀаккха вай ма-аллари, хӀинца а вай данный момент маьркӀаж ламаз хан тӀекхаьчча азан динчул тӀаьхьа, Ӏуьйра ламаз хан тӀекхаччалца шен зудчух кхета йиш ю вайн. Хьалха иза ца хилла, вай ма-аллари, хьалха пхьуьйра ламаз хан тӀекхаччалца бен хан ца хилла зудчух кхета. И хӀинца а, алхьамдулиллахӀ, сийлахь волчу АллахӀа Дала вайна хаам бина, бакъволу АллахӀана билгал делира, аша хьоьгуш хила долу къа а, аша хьоьгуш хила долу къа а шуна хала дарий, аьлла Дала Суратул Бакъара чохь билгал доккху, и ша шуна хьанал дина шуна, Ӏуьйра ламаз хан тӀекхаччалца шайн зудчуха кхета мегаш хилар аьлла. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.